Escucha esto con atención. Muchas veces piensas que no estás avanzando solo porque no ves resultados inmediatos. Pero el progreso real no grita, no se anuncia y no se publica. Se construye en silencio. Cada día que te levantas aunque no tengas ganas, cada decisión que tomas aunque te dé miedo, cada vez que eliges seguir en vez de rendirte, eso es progreso, aunque no lo sientas, aunque nadie lo aplauda. A veces miras la vida de otros y piensas que van más adelante, pero no sabes lo que cargan, lo que han perdido o lo que han tenido que sacrificar. Tu camino no es lento, tu camino es tuyo. Hay avances que no se ven en el bolsillo ni en las redes, pero se notan en tu mentalidad, en tu forma de hablar, en cómo ya no te derrumbas por lo mismo de antes. Eso también es crecer. Así que sigue. No te detengas solo porque todavía no ves la meta, porque el día que mires atrás, te darás cuenta de algo poderoso. No ibas despacio, estabas avanzando.